myit pyaw kabu gara a lu ai jahpawt manap, shani nhtoi ningnan rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai hku re. Dai ni, Lagaza a online mungga lamang hta e shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku re. Dai ni anhte jawm myit sumru let n-gun la na matu hkyen lajang da ai gaw, wenyi hta kup kup rai nga ai lam ngu ai ga baw rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, ndai mungga ga baw hta e mahta da ai Chyum daw gaw, Roma laika daw kaba 8 daw kaji 9 kaw na 10 rai nga ai. Nanhte hta e chyawm gaw, Karai Kasang a Wenyi rawng nga myit yang gaw, nanhte hkum shan myit hta e n rai, wenyi hta e nan rawng nga myit dai. Langai ngai gaw Hkristu a Wenyi n rawng yang, dai wa shi hte n seng nga ai. Hkristu gaw nanhte hta e nga nga a yang gaw, hkumhkrang gaw yubak a majaw si nga ai rai timung, wenyi mahtang dinghpring ai a majaw ahkrung nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ya dai ni na nhtoi hta gaw anhte Myen mung masa lam hta yu yang mung, mungkan lam masa hta yu yang mung, yawng ru yak ai, jam jau ai, hkrum hkra nga ai aten re. Ya anhte Myen mungdan kaw mung, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga ai anhte a ginra de mung, Myen mung shara shagu hta mung, hpyen majan a majaw du hka tsin-yam hkrum hkra ai, bai na shingra tara galai shai a majaw, hten za ai, shingra tara hten za wa a majaw anhte hkam sha ai du hka tsin-yam ni mung law ai hku re. Ning re ten hta, anhte myit sim myit sa lam lu na matu, anhte kabu gara ai lam lu la na matu, shalan shabran ai chyeju lu la na matu hte, anhte langai ngai shada da, tsawra let, pawn ba na, karum madi shadaw lu na matu, anhte hta ra ahkyak ai lam langai mi nga ai re. Dai gaw, myit hti sai hte maren, wenyi hta e kup kup rai nga na matu rai nga ai. Hkum tsup kup ai asak hkrung lam hte e anhte mungkan hpe bai galaw daw jau let, ngwipyaw simsa ai lam hpe gaw gap na matu rai nga ga ai. Dai ni na nhtoi gaw, wenyi hta kup kup tsup tsup nga lu na matu gaw, anhte Karai Kasang hpe e anhte myit masin hta e bang da na ahkyak nga ai. Wenyi a lam hpe tsun ai shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw wenyi nsoi nsa asak hkrung ai wenyi hpe e jaw da sai hku re. Bai na she, Karai Kasang hte tsan gang mat wa ai anhte a wenyi ni, Karai Kasang hte tsan ai majaw si hkrum ai anhte wenyi hpe e bai hkye hkrang la na matu Karai Kasang gaw, shi a hkye hkrang la lam hpe Madu kasha shingtai jaw ya ai Madu Yesu Hkristu hku nna anhte hpe hkye hkrang la sai hku re. Bai na anhte hpe jaw da ya ai wenyi ndai gaw Karai Kasang hte tsan gang jang, htani htana si ai ngarai de rai mat wa na re. Satan a agung alau hta e anhte hkrat sum nna hkan nang mat wa ai majaw, dai ni gaw anhte a wenyi hpe bai hkye la na matu ra sai re. Anhte a hkumhkrang chyawm me gaw, yubak mara a majaw si hkrum sai re. Rai timung, n si n htum chye ai Karai Kasang jaw ai wenyi gaw Karai Kasang hte tsan gang mat wa jang, htani htana si ai ngu ai ngarai de du mat wa na re. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe Madu Yesu Hkristu ngu ai kasha shingtai hpe dat ya ai hte hkye hkrang la sai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shi a hkye hkrang la ai mu bungli ngut ai hpang, sumsing lamu de bai lung mat wa ai ten hta, anhte hpe Kawa Karai Kasang kaw na chyoi pra ai Wenyi ngu ai anhte hpe e lam woi matsun na sara ndai hpe e shi hpyi nna dat ya sai re. Ya dai ni na aten hta gaw, chyoi pra ai Wenyi a aten nan rai nga ga ai. Chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau rai nga, Madu Yesu Hkristu ga sadi jaw da ai hte maren, ngai gaw mungkan ga htum hkra nanhte hte arau nga nga na nngai, ngu ai ga sadi gaw, ya dai ni chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau rai nga ai. Chyum mungga hta yu yang, Karai Kasang a aten ladaw nga ai, Madu Yesu Hkristu a aten ladaw nga ai. Ya dai ni gaw, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi a aten ladaw rai nga ai, anhte hte ya dai ni arau nga nga ai. dai ni chyoi pra ai wenyi gaw anhte hte amu galaw nga ai, anhte a myit masin kata hta e shanu mayu nga ai re. Dai chyoi pra ai wenyi hta laklai ai n-gun atsam ni rawng ai re. Dai ni anhte hta e ra n rawng ai, hkum tsup kup ai masha tai wa lu na matu gaw, chyoi pra ai wenyi a n-gun atsam ni ra ai hku re. Anhte mungkan ga ntsa e hkum tsup kup ai masha ngu nna byin tai wa lu na matu gaw, chyoi pra ai wenyi shi a atsam hpe anhte hkam la ra nga ai. Chyoi pra ai wenyi a atsam ni gaw grai law ai re. Dai ni anhte hpe chyum mungga hta tsun da ai, Kasa laika daw kaba 2, daw kaji 4 kaw nga jang, laklai ai atsam rawng ai wa re, nga na anhte hpe tsun da ai. Bai na, Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 14 kaji 16 hta gaw, shalan shabran ai hte shamai shatsai ai wa, ngu na tsun da ai. Bai na, kaji 26 hta gaw, shachye shachyang ai, sharin achyin ai, lanu lahku ya ai wa re. Bai na, Roma 8:26-27 hta gaw, htinglu htinglai ai, jasan jaseng ya ai wa re. Ning rai na, chyoi pra ai wenyi gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe e n dan re ai, laklai ai atsam ni hte e woi awn sa wa nga ai re. Ya dai ni, anhte ni mung chyoi pra ai wenyi hpe e, tinang a hkum hta e hkap la na shara jaw na matu ahkyak ai. Chyoi pra ai wenyi hte hpring tsup na matu ahkyak nga ga ai. Wenyi hta e kup kup rai nga ai lam, wenyi hta e kup tsup lu na, hkum tsup lu na, masha langai tai wa na matu gaw, anhte hta chyoi pra ai wenyi a lam woi matsun ai hte shi a atsam ni hpe anhte hkap la na matu ra nga ga ai. Ya dai ni anhte asak hkrung lam hta e, anhte a hkumhkrang, myit masin wenyi hta e chyoi pra ai wenyi hpe e shara jaw na ahkyak nga ga ai. Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 46 kaw na 48 kaw hpa baw tsun ai i, nga jang, nanhte hpe tsawra ai ni hpe sha tsawra myit yang gaw, nanhte hpa shabrai lu la na myit ta? Kang hta ai ni mung dai hte maren galaw ma ai n rai ni? Nanhte a nhpu nnau ni hpe sha hkrum shaga myit yang gaw, hpa grau shara nga na myit ta? Tara maigan ni mung dai hte maren galaw ma ai n rai ni? Dai majaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw kup nga ai hte maren nanhte mung kup kup rai nga mu, nga tsun ai. Sumsing lamu hta nga ai anhte Kawa Karai Kasang gaw, ya dai ni, hkum tsup kup re ai shaman chyeju ngu ai chyoi pra ai wenyi anhte hte rau nga na matu dat ya sai hku re. Dai ni, mungkan ga ntsa e anhte gaw masha shatsam ni galaw ai amu bungli sha n re sha, yawng hpe e tsawra myit hte woi gaw sharawt ra ai, mungkan ga hpe tsawra myit hte woi awn ra ai, Karai Kasang a sumsing mungdan mungkan ga ntsa gaw de lu na matu gaw, anhte Karai Kasang gaw hkum tsup nga ai hte maren, anhte mung hkum tsup ra nga ga ai. Dai majaw, anhte n dang di lu ai amu bungli gaw Karai Kasang dang di lu ai re. Kawa Karai Kasang gaw lam shagu hta e kup tsup nga ai, hkum tsup nga ai hte maren, dai ni anhte mung hkum tsup nga lu na, kup tsup nga lu na matu hte, mungkan hpe daw jau sa wa lu na matu gaw, tsawra myit hte gaw de yang she mai na re. Dai atsam ni gaw, ya dai ni anhte hpe chyoi pra ai wenyi kaw na jaw ya na re, ngu ai, ndai mungga kachyi mi hte, nu wa hpung masha ni yawng hpe e n-gun jaw mayu ai hku re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.